Ndang sundat pudung tung pe so sangkot jadi palia. Ndang sundat uhum patupaon dohot adat, molo pe sipatupaon na so sadia. Artinya, akan tetap dia jadi putik, kalaupun tidak menjadi buah. Adat harus kita tegakkan, walaupun berbiaya sedikit. Horas ma di hita manang di dia pe hita maringanan. Songon na paulak hosa loja, binahen ma tongosan sian balian. Adong hata pandohan ni angka ompunta sijolojolo tubu na mandok, ndang sundat pudun iang so sangkot ianggo palia. Ndang sundat uhum dohot adat patupaon, tarlumobi maradophon hulahula, tung pe sipatupaon na so sadia. Lapatanna, pudung tetap do ingkon pudung, tung pe ndang jadi palia. Ia didok di na deba, didok ma i mutik. Ingkon tetap do imana mutik goarna, nang pe ndang jadi buah manang marboras. Di hata pinasa, didok ma i tetap do goarna jenggajengga, nang pe so jadi gabe pinasa. Hata pandohan ma on goarna, angka bungabunga ni hata di na laho maradophon hulahulanta, baik di na patupa parjambaran, jambar juhut, nang angka jambar sinamot. I ma di hata na elek maradophon hulahulanta. Antusanna, tong nama ingkon pudung goarna, nang pe ndang gabe palia, ai ndang sude pudung na gabe palia. Dengan bahasa Indonesia, tak semua bunga jadi buah, manang takkan semua jadi putik menghasilkan buah. Di hata Batakna, ndang sude mutik ni angka parbue manang mutik ni suansuanan gabe jadi parbue. Jala angka filosofi ni on ma na nihatahon ni ompunta sijolojolo tubu. Unang ala ni sipatupaon na so sadia. Angka hata na elek ma on, angka bungabunga ni pandohan na pinatupa ni ompunta sijolojolo tubu, di na laho hita maradophon hulahulanta di na patupa adat. Asa unang sundat adat i patupaonta, holan ala ni na hurang sinamot. Artinya, jangan sampai gagal kita lakukan adat gara-gara kekurangan biaya. Jala on ma hata na elek, jala boi dohonon ndang umpama, ndang umpasa hata pandohan. Ungkapan. Kalau bahasa Indonesia disebut dengan ungkapan. Pandohan ni angka ompunta sijolojolo tubu. Jala pandohan on somalna sian hita pargellengon manang na hita maradophon raja ni tuturta. Baik hulahula, baik tulang, saluhutna ma di angka raja ni tuturta di na laho pasahathon sipasahaton, baik berupa sinamot di angka jambar, jambar juhut, dohot angka jambar na asing. Sai tahatahon ma on di na laho ro ma hami pasahathon sinamot na so sadia tu hamuna hulahula nami. Otik so sadia las ma roha ni badan, las roha ni nang tondimuna di na laho manjalo. Dalan nami pasangaphon hamuna somba ni uhum, somba ni adat. Adong hata ni natuatua na mandok, ndang sundat pudung tung pe so sangkot gabe palia. Ndang sundat uhum dohot adat. Ruhut na laho pasahathonnami maradophon hamuna hulahulanami, tulangnami saluhutna ma hamu na huparsangapi. Molo pe sipatupaon na so sadia. Lapatanna on ma angka hata huhuasi, mangalap sangap, ati ndang sesuai manang ndang songon na di roha ni angka hulahula i na laho sipasahatonta. Otik so sadia. I ma hatana, jala i ma angka antusanna. Na hudok nangkaning pudung, ndang sundat pudung. Tung pe so jadi gabe palia, ndang sundat uhum dohot adat patupaon. Tung pe sipatupaon na so sadia. Lapatanna tetap do pudung i gabe pudung do goarna, nang pe gugur, gugur ndang gabe jadi palia. Ibarat ni di pinasa hudok nangkaning songon jenggajengga. Tetap do imana jenggajengga goarna. Tung pe gabe ndang jadi pinasa. Di deba luat didok serasera. Manang di angka parbue na asing, di angka parbue ni hau na asing. Tetap do imana gabe mutik goarna, nang pe ndang sangkot gabe parbue. Dia akan tetap putik walaupun tidak jadi buah. Bahasa sekarang, bahasa modern, tak semua bunga itu jadi buah. Tapi dia udah sempat bunga. Songon i ma di hata filosofi, manang di angka antusan ni pandohan ni ompunta sijolojolo tubu. Di na hurang lobi, manang na hurang hantus di angka pandohan, manang hurang andol di angka antusanna na nihatahon. Jumolo iba marsantabi. Horas, horas, horas.